Un trabajador se acercó al calor de una fogata urbana improvisada en la ciudad de Esmirna, Turquía, sin darse cuenta que las llamas de la misma comenzaron a envolverlo por la espalda. Al percatarse del hecho, el hombre se tiró por el suelo intentando desesperadamente extinguir el fuego. En Navidad volvemos a lo que importa, a lo que nos sabe a hogar. Y a veces olvidamos que lo auténtico, lo nuestro, está aquí mismo. En el comercio local, en los mercados tradicionales, en las manos que aman su oficio y en los productos del mar y de nuestra tierra. Elegir lo nuestro no es solo hacer la compra, es llevar a la mesa identidad, cercanía y el verdadero sabor de la isla. La Navidad sabe a Gran Canaria y sabe mejor cuando elegimos lo nuestro.